Pilipinas, mga Bicolano, sa man na partikan mundo. Welcome po sa inyong programang Morning Hirit sa DCGB. Good morning po, Legazpi City, Probinsya Canalbay, Bicol Region, Luzon, Visayas, Mindanao. Mga Bicolano, sa man na partikan mundo. Ini pang lalaking hindi inuumaga si Henry M. Sabado ngunyan, pangultimong bulan, mga tugang kan Pebrero, 28 palan ngunyan. Ano? 28 ngunyan, mga tugang kan bulan na Pebrero. Kaya sumanga may birthday yun na 29. This is the mad birthday. Diba? Tang Pebrero baga, may 29 yan eh. Diba? Ngunyan po hanggang 28. Kaya di po mad birthday. Nagdagdag tabi ang sendong edad. Wow, ayusun man na di. Ayusun man tabi, Good morning tabi, Bossing Leonito Gaviria. Yan Good morning. Sabi ni Bossing Leonito, good morning ngaya amigo. Ay, very good ka. Good morning, Probinsya Canalbay. Ay, yun na sinabi mo nang gulit ka ngayon, oy. Ulit-ulit. Mga travelers natin, magandang morning. Sa mga nakatutok dyan sa mga UV Express, sa mga buses tabi, habang nagbabiyahe ngunyan sa mga private cars. Good morning. Siring man mga tugang, kasabay niya to sa Technical Department si Jonah Police, sa Newsroom, News Director Mar de la Cruz, sa Lawas Mega Force Patrol, para po sa mga bareta ngunyan na pag-aaga. Kasabay dyan si Chief Jimmy Nazalita, Karen Ala, Alar Mario, Joshua Bino, Jomar Bien. Siring man po si Angel Mostaza. Good morning na, Ismail. God is good all the time. Mga Bicolano, good morning tabi sa sendong amin. Ini po si Henry M. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Henry M. Mga tugang, welcome po sa tuyang programa. Ngunyan pangaldaw, buwan naman ang report. Hali po dyan sa Lawas Kaibaan Mega Force Patrol. Buena manong bareta sa Morning Hirit. Ramon tadawan linya kan mga bareta. Ngunyan pong pagkaaga, Angel Mostaza po sa primerong report. Good morning, Angel. Sige, sa mga tabi na magpaabot din mga reaction sa tuyang programa, mag-text tabi sa 0969-088-5548. Sa smart number natin 0969-088-5548. 0966-203-0034. 0966-203-0034. Ulitin ko po sa tuyang number sa smart, 0969-008-5548. Angel, good morning. Buhian mo. Yes, good morning, VP Henry. Good morning sa yung mga paraan sabay sa mga dugang sa Pangbareta. Nasa 1,041 mga kapulisan na kasabay dyan, VP Henry, ang mga personahes kan BSP, Coast Guard, PDEA, Navy, as in iba pang force multiplier. Ana itataltag o nakataltag ng unyan VP Henry sa mga ibang parte kan syudad ng Legazpi para sa ipautobaan na seguridad para sa pagbubukas o puon kan palarong Bicol 2026 sa partikular na sa Domingo o Marso 1. Ini ang payag ni Legazpi City Police Station Chief of Police Lieutenant Colonel Domingo Tapel Jr. bilang siya man VP Henry ang nagsiserving incident commander kang incident management team ka na nasabing kompetisyon. Sinabi ni Tapel na nakalatag na ang sa mga plano para sa traffic management sa mga eskwelahan na gagamitin bilang billeting areas, katuwang ang mga barangay tanod as in an augmentation hali sa mga municipal, city, provincial police station kasabay pa ang mga ipigtaltagman nila VP Henry ng mga assistance desk para may masiguro na may mga ma-assistir sa mga mabisita sa syudad. Kumpiyansa naman si Tapel na supisyente ang nakalatag din ng plano para masiguro na magiging matransilo ang sarong simanang karawa sa syudad na papartisiparanin maabot sa 12 mga individual, kaibahanaan mga atleta, coaches, asin iba pa. Dagdag na bareta, hali sa luwas, Angel Mostaza, DCGB News. Salamat, Angel, sa report. Hali dyan sa luwas. Basta morning. Preparado na sa aga na po kan mga tugang gigibuhon ang palarong Bicol 2026. Diyan po ang bubukasan mga tugang sa Bicol University Grounds. Okay? Henry M. in the morning.
morning. Nasa linyaman si Karen Ala. Good morning, Karen. Yes, good morning, VP Henry. Pigta tagatanos ngunyan kan DepEd Division kan Legazpi. Ang mga mangyayari sa opening asin durante kan mismong palarong Bicol. Tanganing maging organisado ang gabo. Katakod kan ginaray na pagiging host kan Legazpi sa aktibidad na ini. Ehemplo kasahapon tabi VP Henry. Personal na nagbisita ang DCGB News. Kaiba ang tagapagtalan kan DepEd SDO Legazpi na si Dr. Santi Aranya sa formal na designation kan gabos na mga makover na mga taga-media kan palarong Bicol. Tanganing maibitaran ang sobrang pagparasad-pasad sa gigibo na halikot na parada sa bisinidad. Asin day na nin masyadong mga kaulangan na mangyari durante kan aktibidad. Kasusubitian sa itong informasyon kan nakaaging taon. Grabe palang gitin sa mga parasad-pasad ng mga taga-media sa opening. Kung sa inagkausalugod kay mga delay sa likot na paradang ginibo, for dahil ta day na orientar ang mga nasa media, kung saan ang dapat na pamugtakan kan mga ini. Apwera kayan, pinag-inspeksyon naman kaswapong BP, ang kalinigan pati kaligtasan kan Bio Grandstand. Lalo't may mga nagbuburot-buan na istorya na nag-aparisir ang mga hala sa nasabing eskwelahan. Kung kaya preparado naman tabi talaga dito ng Legazpi sa opening asin sa mga mas sunod pang aldaw nagigibuon ang karawat kan man iba-ibang delegasyon sa probinsya kan Bicol Region. Iyan ang report, Karen Ala, DCGB News. Salamat, Karen, sa report. Hali dyan sa luwas. The morning, Henry M. Tuloy-tuloy ang mga balita. Good morning pala sa mga nakatuko sa tuyang live. Ngunyan tabing pag-aga. Good morning, Tabi Sendogabos. Mary Ann Ramirez from Seoul. Oh, good morning, Tabi. Anong oras kaya sa South Korea ngunyan, ha? Diyan Tabi sa Seoul, South Korea. Good morning. At saka kay Edeline Macenas Muhar. 096900. Bakit ito? Bakit ito? Hindi po, 088 po, Madam Mohar. 0969-088-5548. Yan po sa kuyang smart number. 0969-088-5548. Yan, ha? Okay. Mientras tanto, good morning, Padingal. Bitawan mo. Good morning, Pade. Doro diretso man giaray ko niyan. Mga clean up drive sa barangay. Lalo digdi sa Legazpi City ngunyan na Sabado. Parte ni kan programang Barkada kan DILG o Barangay Clean Up Drive Day na pinapanginutan kan mga barangay official. May mga awards naman enot an ibang barangay kaya naging uwaman ang iba na maka-receive lamang o makasabay sinda at least sa top 10 kan mga mapipiling pinakamalinig na barangay. Kung may mga pasaway man na nagtatapok ng basura sa bako tamang lugar, dahil man nagsasawa ang mga barangay official na pagiromdomon sinda sa disiplina. Iyo man ini ang perming pangapudan ni Mayor Isyam na Ismael na disiplina sa pagkatapok ni na basura para malikayan ang mga pagbara asin pagbaranin mga lain kanal asin kalat sa palibot. Kada Sabado na ibang mga o kadaklan mga barangay official sige man naninguwa kan sa indang pagilinig sa barangay kaya hagad maninda ang kooperasyon kan mga residentes. Yan pa na informasyon digdi sa luwas, Alarmario, DCGB. Salamat, Paringal, sa mga mainit na bareta ngunyan na pag-aaga sa Morning Hirit. Mientras tanto, 18 makalipas ang alas 5 in morning. Duwang kita mga tugang kay Jimmy na salita sa 3rd District Canalbay. Jim, good morning, Jim. Magandang morning, Jim. Nawawala ang signal ni Jimmy. O sandali lang, ayusun ta muna yan, ha? O so mga kwantabi dyan, ha? Sa tuya tabi na mga billeting areas. Good morning. Yaw na po digdi sa Legazpi City so ibang mga delegasyon hali sa ibang mga probinsya, ha? Hali po sa ibang probinsya, buda hali mga tugang sa ibang mga syudad para po sa palarong Bicol 2026, ha? Okay na si Jim? Jim, come in, Jim. Yes, BP, maray na aga sa mga parantabay, sa mga dagdag niya tong bareta, in-apply man giraray kan DPWH,
an asphalt overlay. Samantalang sabi ka ini kay to kan DPWH man sana bako adaptable sa mga tinampo sa satuyang runa aspalto dahilan sa klima na pag tag-init sobrang init kan panahon pag naguran sobra man na sigidong uran ang nangyayari nagkakausanin pagkabaratak-batak paggalubak kan inaraspaltong tinampo na nagsasadiring magbaklas an aspalto apisar na pigpa para aragihanin mga magagabatuno na mga trucks. Aha. Maraysa na sa primero. Alagad habang nagahaloy, nagiging makanos ang kalidad, mas okay lang sa naturalisang simentong tinampo. Ang problema sa ngunyan, puon digdi sa diversion road sa UAS, diretso na duman sa Pulangi, inaraplaya na tabi bipinin asphalt overlay man giraray. Sindaman sa DPWH sa nagsabi na mas magasto sa maintenance ini anda ko lang kahaputan na in-apply man giraray an asphalt overlay. Aha. Sa madaling sabi, laumon pakalis nin bulan o taon, expected na sa liwat na kalot-kalot na naman ang Maharlika Highway. Aha. Lulubog lilitaw na naman ang mga tinampo. Natural, pag-arog na naman kayo masunod mga reklamo na grabe na yan ka mga kalubak-lubakan kan mga tinampo. Kaya po naman irahayon, i-reblock na naman. Dahil katapusan na rehabilitasyon kan tinampo. Oo. Na natisting na sa asphalt overlay. Inulit Kan pa. mga inot pa na dahil man epektibo mala dakulaon bagay problema so sinaparngon yan big-reblock sa mga tinampo ang sabi iyon na ininasanat so original na sa ng semento dahil na papatungan kay asphalt overlay tamadali nga ning maraot so asphalto. Aha. Route so ibabaw, so iraram, okay pa. Pag pinunduhan, rarapak ko na naman, maski so bako pa man route na simentadong tinampo. Yung man talaga, G. Naman. Tama yan na point na iyan. Tama ang point na iyan. Ano? Pag natuklap so semento o aspalto, So simento sa iraram, so okay semento pa. sa araw maray. Tapos Pero- pag pinalitan, tutuklapon gabos. I-reblock na siyempre Oh, gabos. mananggad. Garo dapat Oo. adalan talaga iyan. Dapat adalan talaga iyan, di ba? Nagsabi na, may na-interview na ko, di dahil man kita pwede magbanggit na kan mga pangaran bagangon yan. Sabi baga ka ito, kanso na may na-interview kita, dahil man ngay adaptable na ang kwandig kita, extreme heat, extreme rain. Yan, Dahil totoo. Dapat ang mga asphalt overlay, duman sa nasa mga nasyones o kaya mga lugar na timplado ang tinampuan panahon. Na bako mainiton, bako mauranon. Kaya digdi sa tuya baga, mauranon, mainiton, aagihan pa kan mga magagabatuno na mga trucks o minabirigay ang asphalt overlay. Aha. O pagbaratak na sa asphalt overlay, marireklamo na sa mga biyaheros, grabe ngayang lubak. Yan. Oo. Grabe na ang lubak, pero sa iraram kayo, okay pa. So, simentado, Aha. o di natural pondo na naman, reblocking na naman, Ay, traffic nako. congestion na naman. O, dahil katapusan, Yeah, totoo yan. Sayang ka, But totoo yung mga buwis. ang asphalt overlay, Jim, baka man masyadong maibugon yan eh. Di ba? Siguro mga 3 inches, 4 inches, pwede lang yan. Pag tuminuklap talaga yan, wala na. madali tumuklap init. Ang panahon, ang klima tangani, matindi bagan init, matindi uran. Aha. Agyan kan mga truck, dahil katapusan na maintenance ini. Ay, nako. Sayang kang kwarta. Sayang Kung kan konkreto kwarta. ba ng kwarta, mas maray sana. Ano yan, kumpara sa... Maray kun, arog sa ibang nasyon na maray ang Yan, sa ibang nasyon, araw kanso sa Korea, Inaragihan South ta, Korea, sa dahil luba. Dinaruman tabaga. Di ba? Dahil problema ta asphalt overlay, dahil man dumanin masyadong perwing malipot ang panahon. Oo. Okay. O hindi sa tuya. Yan, Okay. tatay na playan pa ni asphalt overlay. Nako. Magayunon sa primero. O habang naglampas ang bulan,
taon, Iyo. route na naman, gastos na naman. Yeah, okay. Kaya Okay. taxpayer kita, may kuhan kita na makiaram sa mga araw kay ning sitwasyon. Sinda mismo nagtaram na dahil man nga adaptable na digdi sa satuya ang niya na panahon. Niya tatangon yan, iyo manggiraray, iling, oy, dahil pa nga ni na kukuritan sa mga bagong asphalt overlay on digdi, Oh, yan ang dakulaon na hapot. yes. Okay. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Hali po dyan sa luwas. Ano ba yan? Morning, Henry M. Sige. Paano na daw iyan, ang mga pangyari na iyan, mga tugang na, dahil na perfect, ade. Mga araw, dahil na kukuhan dahil na papakarhay, mga tugang, kung konkreto man agad ang ipapalit mo, may reparo mo, tamakrak yan, iyan ang dapat. Pero kung aspalto man agad, pag tuminoklak sa ibabaw, ang paghuna, taraot na gabos. Ito pala sa irarom kan simento maray. Dagdag kwarta. May punto man agad ang narireparo kan mga nagkakapiratang mga kababayan. Digdi po mga tugang sa tuya na palibot. Maray ang pagka-asphalt overlay. Sakal. Kami ka ito, kato sa raday, garo sa day pa ako elementary ako. Ang tinampo talaga dyan na mga lubak-lubak baga, aspaltado lang yan, warang simento sa irarom. Pero alo yun siya mahali. Pero sa bagay, paano kung haloy mahali? So aspalto, minakupot iyan sa mga nakakamadang gapo, sa lubak-lubak na mga tinampo. Lalo na kung ang daga, dahil man po nagkukuhan, dahil man ano nga po kaan. So daga baga dahil nagsasag. Oh. Haloy-haloy. Ngayon yan, bagay balingan ang sitwasyon ta sa palibot. Di ba? Basta Morning, Henry M. Nasa linya, mga tugang ang dagdag na report. Hali po dyan sa luwas. Tumang kita kay Jomar Bien. Jomar, good morning Jomar. Buhian mo. Good morning, BP Henry. Sa Dagdag na Bareta, 8 mga negosyo ang binisita kasudma kang grupo kan mga tabako Social Security System o SSS na ari na pagirumdumon ang mga may sarili kay ni kan sa idang obligasyon sa idang mga empleyado na obligasyon man sa SSS sa ginibong race o an run after contribution evaders na ikadua ng unya na taon ang na paglansar ang mga binisita kan grupo ni Madam Susana Malubag pamayukang SSS Tabako iyo an sarong tindahan in mga piyesa kan motorsiklo, sarong poultry supply, sarong construction supply, sarong tindahan lang, sarong mana kaunan, sarong eskwelahan, asin sarong resto bar sa Barangay Kinastilyohan, Barangay San Antonio, asin Barangay Matagbak, mga upper barangays kan syudad kan Tabaco. Sa walong ini, anum ang dailamang ipinagrehistro sa SSS ang saydang negosyo, mantang sudua, dai nagremit kan kontribusyon kan saydang mga empleyado sa SSS. Tinabi ni Malubag na ang pagbisitang ini, primeramente pagirumdom, asin kung dahil pa mag-comply ang mga negosyong ini sa lawing 15 aldaw, i-refer ninda sa legal department ang kaso o ang sitwasyon asin ang legal department ma-issue man nin mga 15 aldaw giraray para kumplihan ang mga obligasyon. Ang race, iyo ang may tulong taon ang pinagigibo kan SSS Tabako asin dakol ng mga nakolekta na mga moroso asin pagbalga kan mga employers. So kasudma na walo ang employers na affected kay ni ang mga empleyado na pwedeng mabenipisyuhan duman sa walong negosyo kuning kaso na mag-comply na ang mga amoninda abot sa 31 mga empleyado asin pwedeng makakolekta ang SSS nin sobra sa 300,000 pesos. Kay riba sa ginibong operasyon kasudma apuer kay SSS Tabako Chief Susana Malubag, iyo si Attorney Melanie Santiago kan Legal Division kan SSS, kasabay man si Alwin Mapa ang pamayo kan Account Monitoring Services kan Tabako SSS.
Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Salamat, Jomar, sa report. Hali po dyan sa Aluan. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number one, always at your service. Thank you, thank you. Mientras tanto, 5:30 na. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Headlines kan mga bareta. Mga tugang nasa linya si News Director Mar de la Cruz. Ali po sa News Base kan DCGB. Good morning, Paring Mar. Good morning, BP. Good morning sa mga tabantabay. Headlines ko niyan, mga miyembro ka na House Justice Committee, pinadarahanan ni Notisya, panangod sa pagpuon kan deliberasyon sa apat na impeachment complaints kontra kay VP Sara Duterte. Palasyo bukas sa investigasyon kan sobra on mil na nagadaan sa illegal na droga sa BBM administration. Mantang Defense Lead Counsel May nagadan man pala na 1,000? sabi, Sa ini dag- ang pig-aligar ni Nicholas Kaufman. Okay. Dapat ngaya, imbestigaran man kan ICC ang administrasyon ta, nagpadagos ngaya ang panggagadan. Oo, okay. Sabi ka malagay, welcome. Okay. Mantang Defense Lead Counsel Nicholas Kaufman nakilumamay sa mga biktima alagad. Kusog ang pagtubod na inosente si dating Presidente Duterte. Ang kasabanggi tinapos na kan ICC Chamber 1 and confirmation of charges mahalat ng 60 days bago ipaluwas ang desisyon kanasambit ng mga huwes. Sa ibang headlines, Malacanang dahil na nabigla sa aligasyon kan 18 na ex-marines. Mantang 18 na ex-marines planong sampulan ni mamayang Liberal Party List Representative Leila de Lima. South Korean President mabisita sa Pilipinas. Inflation maitaas sa 2.3% sagot, 3.1% sagot sa Bangko Sentral o kaya sigun sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Dagdag na SSS pension mapagian sa paasanan ka mga senior citizens. Libreng kuleyo, pinaka-epektibong armas kontra sa bakti o sigun sa dating hepe kan Chet. Secretary Rafael Otilla, hinalidahan ni Undersecretary Juan Miguel Cuna bilang acting secretary kan DNR. Ginibong Embador Secretary Lotilla duman sa Holy See. Ayon. Ang sabi ni Auntie Claire, nag-request ngayon kimagian na trabaho si Secretary Lotilla. Okay. Siguro nga mapangadyi siya duman. Siguro. Ini paano baga si Secretary Lotilla? Tulong beses ining na-bypass. Dahil nakalusot sa commission on appointment. Kaya aloy na ng bigbana-bana si Undersecretary Cuna. Na pig-connector nga ni na garo pamangkin garo pariente sini ni Mig Subiri. Oo. Pig-dinainig ang inot pero yun nandagusa na. I see. Okay. Okay. Proposal. Si Lotilla pa din. So dati ining sa energy ka ito. Iba ini? Iyo. Yun eh? Iyo. Iyo? Oo. Okay. Bakit nagdalaga rin ng senador? Garo iyo. Yeah. Okay. So siya naman sa Vatican. Si Pope Benedict XVI ang magkakauro niya damak may mga concerns. Okay. Okay. 911 emergency hotline nakaka-receive in 500 na voucher-related calls kada aldaw sigun sa DILG. Mantang proposal sa pag-restructure ka mga hensya sa kampanya kontra illegal na droga, welcome sa PNP. Magpasiguro na. Iyan na naman pa. Pig-pan-reviews muna naman ako pa de. Sigurado na ini. Gari, pig-pan-reviews muna naman ako pa de. Pero baliktadan kita ngunyan. Ano da? Alam ko sa mo ni John, medyo ang mabasay mo. Okay. Very good man. Sige daw. So estimated pa sa nini, pero ang final gani sa Lunes. Sige daw. Ang sabi ang diesel, posible magitaas ng salapi. Sige daw. Kada litro. So gasolina, so nakulaan ni 1 Gs. Kada litro mo so kerosene 90 centimos kada litro. Okay. So, dahil pa dyan kaibanan so mga charges na papataw kang oil companies. Tapos so last trading day kaso hapon dahil patig din kasabay. So most possibly sa Lunes na udto
maraman ta kung ano ang pinal. Kung ini mamantinir o madugangan pa. Okay. So yan ang tuloy-tuloy. Pang-siyam sa diesel, Makaugmaon. pang-walo sa gasolina, ngunyan na 2026. Duwang bulan pa. Surusiman ang daing puklat. Nagparero. Okay. Kaya dito ang headlines kung pagkagato dyan Kampiways Enterprises sa naposo ng Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calyo. Diyan sa Oro Side Ligas City basta Radio PYS niyan. Tunto po sabi ko niktado kung maski daing load sharing man kan Rafangad Solar Corporation. Basta Solar Sun God. From Newspace, ini po si Martina. Good morning. Salamat pa rin, Mars, sa mga Newspaper headlines. front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Didi po yan sa Morning Hirit. Nem, ano na kita? Sige lang. Nasa Pilipinas po kita eh. Ha? Ibang nasyon siguro, may increase man ang petrolyo, adi. Siyempre, guwaman yan. Sa mga bako oil-producing countries, di ba? Iguaman yan, di ba? Sir Henry. Good morning, amigong Melvin. On air katabi sa tuyang programa. Go ahead na sa forecast. Diyos marahay na pagkaga po sa imo, Sir Henry Maceda, sa mga taga-DCGB. Asin sa gabos na taga-pakinig kasi nagsusubaybay kan DCGB. Sa kanya napet sa Pebrero 28, 2026, sa aldaw ning Sabado ning pagkaga. Ininang sa tuyang latest update sa kamugtakan kang sa tuyang panahon. Northeast monsoon na sa lubungan kang paros kang amihan sa kang ng easterlies. Ang nakaapekto sa pinakapuro kang norte kang Luzon. Mantang padagos na easterlies naman ang nakakaapekto sa natatadang parte kang sa tuyang nasyon. Dahil ang kayang digdis sa Kabikulan, padagos man syempre na makaka-experience ng bagya mapanganurong sagpag sa panganuro na kalangitan na may mga pulo-pulong mga paguran o pagkikilat, pagdaguldol. Ang paros ay maluya, sagkod moderato, na halis sa norte sirangan ang mamamatian. Ang mga baybaying dagat ng Kabikulan, magiging banayad sagkod sa moderato ang pagukol. Mantang di man kitang nahihiling na raot kang panahon araw kang low pressure area o bagyo na maaaring mabilog o maglawag sa Philippine Area of Responsibility sa masin na tulos sagkod sa limang aldaw. Temperatura pigla umang poon 24 sagkod 31 grado sentigrado. Asin ang aldaw ay masirang at yan alas 6:02 ning pagkaga. Asin masulnop at yan na alas 5:53 ning pagkahapon. Philippine Standard Time, alas 5:35 ning pagkaga. Ini sa Melvin Almohala, reporting live, haliligdi sa DOST, Pag-asa, Ligas. Melvin, kumusta ang panahon ta sa agang Domingo hanggang masunod na semana ta? Kwan baga, may palarong Bicol kita. Kumusta ang panahon ta tabi? Opo, Sir Henry, yung weather situation pa sa aga po is good weather condition pa rin po kita. Business as usual nga po. At sa mga masunod na semana po, mga sa buwan ng Marso ay halos sa unang week po ay inaasahan po natin easterlies pa rin po ang padagos na makaka-apekto sa tuya. Kaya inaasahan po natin na business as usual po rin kito. Kaya ay maganda po yung panahon natin. Aside lang po sa mga isolated or localized thunderstorm. Lauman man syempre na may mga localized thunderstorm po. Ayon, okay. Salamat, amigo. Mabuhay ka mo dyan sa Pag-asa. Welcome po, Sir Henry. Salamat, mabuhay, and God bless. Thank you so much. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Marayda yun ang panahon, Junior. Magiging marayda tabi ang panahon. Di, sabi kang nadangog ko, very good on. Very good on, Si ma. Henry M. Very good on. 5:37 sa Morning Hirit. DCGB, anytime, anywhere. Saan man sa ating bayan, DCGB lagi kaibigan. GB ang radyo na laging hanap ko. GB anytime, anywhere. GB ang gustong-gusto. GB ang paborito. GB laging
Yes. So, i-text na po sa endong mga greetings, mga tugang sa 0969-088-5548, 0966-203-0034. Papasadahan ta po yan paglipas kang report ni Joshua Bino. Hali dyan sa luwas. What's going on? Nasa linya po si Joshua. Joshua, good morning. Go ahead. Good morning, BP. Good morning sa mga paraan tabay. Sa dagdag niya tong bareta, natapos naman kan Bicol University ang tulong aldaw na paglilinig asin mahiwasan na clearing operation asin naging katuwang ninda ang mga membros o kaya personalis mismo kan Philippine Army. Kung matatandaan, tulong aldaw na nagkaigwa ni na asynchronous mode ang eskwela kan mga estudyante sa nasabi ng universidad, partikular na ang BIO East, West, asin Daraga Campus, dahil nang maipreparar ang nasabi ng mga lugar para sa papaabot ng Palarong Bicol 2026 na magpupuo na sa aga Marso 1, 2026 kung saan sa Bicol University Oval ang magiging venue ng opening ceremony. Siringman, talagang naging mahigpit ang protocol kan universidad sa tulong aldaw na clearing operation. Dahil mo na ini pinalaugan nin maski si Isayman, estudyante, faculty, bisita, maging mga taga TIPED at mga atleta demo na pinalaog sa premises kan universidad tanganing kawandalan ang mahiwasan na paglilimpya asin clearing operation. Siring man maging sa mga nag-i-ehersisyo mga BP Henry kano minsan kada hapon igwanin mga nagtataga jogging sa laog kan BIO Oval. Igwa man kita sa mga nakaistorya na talagang daysin damo na pinalaog para nga nasa nasabi ng katuyuhan. Kung matatandaan, susugman sa advisory, gusto nindang makasiguro sa seguridad. Kailan sa nagkahiriling na mga halas kan mga nakaaging aldaw, pinagkukonektar sa pag-aalboroto ni Vulcan Mayon. Pero sa ngunyan, sa 28 na tabi BP Henry, tapos na itong tulong aldaw na sarado ang mga gate na Bicol University. Ngunyan, handa naman na makapag-akomodar ng mga bisita, lalong-lalo na atleta na mapartisipar sa mangyayaring Palarong Bicol 2026. Asin na iyan tabing BP Henry, preparado naman para sa pag-akomodar na nasa poco mas o menos 10,000 na mga delegado. Pinagdiriyo na iyan ng mga parakawat asin mga coach na sa gigibuhon na opening program kan palaro sa aga Marso 1 alas 3 ng hapon. Yan, BP, ang dagdag pa niya itong istorya, Joshua Bino, DCGB. Salamat, Joshua, sa report. Hali po dyan sa luwas. Si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Alright, para po sa mga birthday, ha? Ang satuya tabi ng mga birthday celebrants ngunyan. Happy birthday. Magandang morning tabi sa Indogabos. May tinensa ko si Madam Sengane, so nagsinsa kuya ka. So, si Madam Grace Bunaobra, belated happy birthday na lang ini. Belated happy birthday na lang po ini. Ma'am Grace, good morning. Tabi, sandali lang. Ay, nawara lugod o. Dahil lang. O ni kaya may pinadara ay nga si Ma'am Grace na wala lugod. Day ko nabasa kasahapon. Day ko po nabasa kasahapon. Masupog duman. Nagparaluya naman niya ka Henry M. Day ko na. Aha. Ito, ha? Happy birthday daw, ha? Happy birthday po kay Rosel Martinez. Yan, belated happy birthday.
Rosel Martinez and Grace Liton Hamon. May God continue to bless you more happiness, peace of mind, and a healthy body. Yan, ha? Rosel Martinez, belated happy birthday po, ma'am. And kay Madam Grace Hamon. Okay, hello? Hello, Padi. Good morning. Yes. Good morning, Madi. Padi. Good morning. Good morning. Yes. Opo. Oh, alam mo na. Kumusta po ang kuan? Kumusta ang gurang? Marayman. Atag gabagangon yan. Ay karaot ka ini o paguna ko baga ma-congratulate ka mako ang mapagirumdum kapalan. Alas 5 City, nagano ka na. Nailing muna pigi-orasan mo para ang pagpuon ko. Siyempre. Ano ka bandiklak? Gani ano ka biometric latosunta ka dyan na. Oo, bakaray naman. Ay kaswapon hali ako sa UST Legazpi. Oo. Orulo pig para orog mahon ta dinagitan mo nga sugurang. Ako na, durang. O, digdigan isa mo, may nagagin sa kulis sa tindahan na taga duman sa Bacolod. Oo. Sige mo nga yan ako kay Henry. Sinabi na. Iyo, ngayon mo na. Oh, dahil ka dinagitan. Dahil man. Dahil ka sinabihan ki pumurupundo ka na nga ha. Dahil ka sinabihan. Dahil. Nailing muna. Kaya inapod ka pa. Oh. Para ikaw masana nagtatarangkan. Ay, sorry po. Sorry po. Sorry. Grabe ka digding para mati. Yun na nga ni iyan. Tsaka na kung paradango. Kasi nag-aapod sa ko. Okay. Kararaman ko itong dahil na magmarati sa ilo. Ay, salbatana. Pangyari ka ini. Oh, pigapadagit mo ako talaga. Dahil ma. Ano? Yeah, okay. Okay. O, pwede magano, bati. Sinabi na mabati. Grabing introduction. Mag-greet man sana. Okay. Kasi street kanilawot. Sige. Mga diamantes, family diyan tabi. Di mo na inerli na diamante, tapos mga ate niya. Sa istansa, si Karen, si Muboy, si Ana, si Liit, si Juda. Tapos hindi sa poblasyon, si Auring, si Oding Bigilio. Si Minister na Bernaldez, si Rosary Balo. Yan. Tayo mo man. Iyo, sige. Sa pamilya mo. Oo. Okay lang. Ba na po para damay-damaya ako? Siyempre. Pagpalong magloob. Opo. Pagpalong magloob. Iyo po. Paano papalubag-loob? Latosunta ka dyan na. Oo, ano nan? Ay, sorry po. Sorry. Okay. Okay. Ikaw pa? Tama na gayon. Marayman tabi. Marayman. Okay. Bye-bye. Nagalat ka pa kuta. Bye. Ano? Nagalat ka pa kuta. Iyo ko, tatagara uno na. Kung mga 5 pages ang sinurat mo, nagigirit mo niya naga. Ako ko, umusong ko ini. Kulang mo ng programa mo. Nailing mo na? Tama na tabi. Iyo. Tama na. Okay. Okay. Bye. Bye. Dining muna ini. Ay, salamat po. Salamat. Ingat ha. Okay, bye-bye. Pambira na kaya kung makadangog kita, tara mo na ingat. Okay na. Di na kita mga tugang sa mga greetings natin. Happy birthday. Good morning. Ipaabot tab din yan kay Secretary Dizon. Another corruption. Yan, so spalt overleged ini okay. Good morning. Haluyon tabi on air digdi sa tabako, DCGB tabako. Napano daw. Sige. Happy birthday po kay Evelyn Alim, March 1, Barangay 3, EMS Barrio, Legazpi City from MMC. God bless. Good morning, Manay Merly. Good morning. Pagising po Kim Malaya, my Girl Scout today.
Tatma, di na tagarihigutan paha kung ngunyan. Pako man Pakigising da kay Malaya, may Girl Scout ngayon ngunyan. Sige po. Good morning. Daiman pwede mag-investigar ang ICC sa Pilipinas ngunyan na panahon. Nag-withdraw na ang Pilipinas sa courtesy of Duterte. Iyong mananggad. Adi. Good morning, Tabi. To all your listeners. Madam Melindawi, good morning. Tabi sa imo. Good morning, Madam Melinda. At saka good morning, Tabi. Pasko lang, Tabi, kung may Watch Your Health tomorrow. Igwa po, gigibon, Tabi, sa Legazpi City, Ibalong Sentrum. ICR na po sa aga. Ang Watch Your Health, Tabi, kan Kiwanis Club of Legazpi, sa ICR na po gigibuhon sa aga iyan. Kusog po duman sa advisory mga tugang kan grupo ni Manong Frank Corazon. Ang gabos, Tabi, na sa Domingo gigibuhon, Tabi, yan mga tugang para sa Watch Your Health sa ICR. Duman ka duman po sa Bitano mga tugang dyan baga sa may hampangan kang SM. Paningit sa Morning Hirit. Iyan ang mga dagdag na kaaraman sa Morning Hirit. Dahil pangalan nga tapos yan ang lib mo. Joke lang. Kwan mas na ito. Mga panglansiman na ito. Pampakigkig. Ramon daw mga tugang ang paningit sa Morning Hirit. Kasabay po si Shara May Leron. Good morning, Shara May. Alat mo na naputol sa niya ni Shara. Tigahanda pa mga tugang ang mga... Okay, good morning, Shara. Good morning po, VP Henry, asin sa tuyang mga parantabay. Aram daw nindo na kan taon 1580, nagkaigwanin dancing plague sa European city sarong epidemya na ikinagadanin kadakol na tawo dahil sa sobrang pagbayli. Basado sa artikulong Dancing Plague of 1518 na naitala sa Encyclopedia Britannica, sarong ining misteryosong pangyayari sa kasaysayan kung sain sarong babae na midbid bilang si Frau Trofea ang nagbayli nin haros sarong simanang warang propundo sa tahaw nin tinampo. Makaliis ang nagkapirang aldaw, nag-intra man ng ibang residentes kan komunidad kung sain uminabot nin haros sarong bulan ang sa indang pagbayli sa kudnaan mga inimah dehydrate asin magadan dahilan kan sobrang kapagalan asin heart failure. Sigan sa teorya kan historia na si John Waller, maabot sa 400 katao ang naapektaran asin ang posibleng dahilan kay ni iyo ang mass psychogenic illness sarong collective stress response sa gutom, kahilangan asin iba pang problema sa komunidad. Alagad sa kudngunyan, dakol na mga artikulo ang nagsasabing wara pa nin konkretong dahilan kung nata nangyari ang epidemya o ang dancing plague of 1518 sa European city. Yan po, VP, ang paningit sa Morning Hirit ngayon na aldaw nin Sabado. Ini po si Shara May Leron. Marhay na aga. Makangalasan man lang, Junior. Sa sarong babae, buminayli siya, sarong aldaw. So kakabayli niya mga tugang, nakaulakit. Hanggang sa nagbaraylihan na ang bilog na komunidad. So barayli, naglurar nin sarong bulan. Pag na nagkagaradan, ito na nag-irinom kitubig, buday nagkaraon. Ay nako, pangyayari man sa Indo. Di ba? Nangyari pala na sa tunay na buhay, adi. Good morning, Sir Henry. Mahamuton ka man baga sa blue mong polo. Ingat, permi, Sir Hen. God bless you more. Ano man ini. Gari, sa color man sana, ang feeling mo, gari mahamot ako. Dahil man pa ako nag-perfume ko, di. Kikarigos ako paminsan ni Mrs. Kipahamot paghali ko sa harong. Ang sabi sa ko ni Mrs. Magtaga-pahamot ka nga ha. Habang nagapahamot baga yung gari baga sa may mga puro pilsi baga nama nga. Tagapahamot ka ha. Tabaka ko na iwaki magpapara rani-rani sa imo. Maparaw ang kalamang kimahamot ha. Iyo. Diyan kaan. May magpara dokot-dokot sa imo dyan. Maray lamang ang parong mo ha. Pumakaray ka dyan. Parang dokot-dokot. Kuyan. Naaraman ko sa talaga yan, mapakinabangan. Dahil ka, Junior, nervouson, Junior.
Di bali, mahamot-hamot ka lang. Di ba? Alright. Good morning sa mga taga-Balinad. Sabi ni Vanji, good morning. Happy birthday po sa kuyang lola na si Rhea Padua Corsiga na nag-celebrate kang sawanga. Ano ito? Na nag-celebrate kang sa sawangan. Yan. Happy birthday, Lola Rhea Padua Corsiga. Yan, ha? Sige. Good morning, Tabi. Lola Rhea, sa gabos tabi na mga paraantabay natin. Digdi po mga tugang sa satuya na programa. Okay na kita? Mayroon ba? Iga pang natada? Ay, sandali. Baka digdi sa ibong. Pasensya na po kamuta sa kadakulan kan satuyang pinagtatarambo da mga isyu. Mga tugang sa satuya tabi na palibot. Paminsan day ko nagkakabarasan sa indong mga comment. Good morning, Henry M. Midbid mo po si ay day po. Day ko po siya midbid. Day ko inimpigahapot mong pangaran. Day ko po siya midbid. Ha? Habo ko natabi siyang midbid. Grabe. Madam Veron Gomez. Good morning, Madam Veron. Nasa tuya tabi na amiga dyan sa registrar kang graduate school sa Bicol University. Ma'am Veron, good morning. Good morning, tabi sir. Pakigreet happy birthday man kay Ma'am Chona Baleta Altabano sa March 1. Ameha Fabia, good morning daw. Happy birthday kay Ron Andre Fabia. Yan. Sabi man ni Melvin Manalio, pabati po happy birthday. Melvin, belated happy birthday tabi sa imo. Enjoy your birthday, amigo. Belated happy birthday ha. Melvin Manalio. Lorna Plaza, happy birthday kay Eddie Plaza. 21st birthday ngunyan. At saka good morning tabi kay happy birthday kay Myra Padua. Yan ha. Sabi ni Anthony Padua, happy birthday mga po kay Ate Myra Padua. Happy birthday po. At saka sabi man ni Arlene Ostcanyo, good morning daw sa mga taga-Batbat. Yan ha. Sabi ni Rex Milton Dolino, good morning Henry M, my favorite host of the #1 radio station in Albay. Listening everyone from Pangasinan Tabi. Good morning Albay. Emma Contreras, good morning Henry M from Nuestra Señora de Salvacion Santa Mesa, Manila. Kumusta ka mo dyan? Sa Nuestra Señora de Salvacion sa Santa Mesa. Kumusta ang trabaho? Kumusta? Good morning sa Indo. Good morning kay Noel Caceres. Alright, okay na to. Ay mayroon pang isa. Good morning kay Nilda Perico. Sabi niya, pakibati po happy birthday kay Leia Perico. Good morning, tabi sa tuya na mga listeners, mga tugang online sa www. World Wide Web. World Wide Web. Good morning, tabi sa tuya ng mga listeners, mga tugang sa bilog na mundo na nakatutok po sa indong programang Morning Hirit sa DCGB. Basta Morning, Henry M. Basta Radyo, GB. Mga tugangan, mga bareta po masunod na. Makalipas lang, ay sandali lang yun ha. Madali lang. Tiga rin may notify sa sakuya tabing cellphone. Paano na ini? Dapat pala wala ini kikuan. Ito. Good morning. Aya, nabasa ko na. Naulit lang sulaog kang text messages ngunya na aga. Okay na. Masunod na. DCGB Bareta alas 7. Makalipas lang kan mga patalastas. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always #1, always at your service.
Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Always number one, always DCGB. Oras, alas 5:50 o kaya alas 6 na ninaga. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines mga tugang kan mga bareta, implementasyon kan wheel clamping operation sa panahon kan palarong Bicol tuturusan ngo na partikular sa mga billeting centers in venue kan Karawat. Bed capacity kan Malinaw Treatment and Rehabilitation Center papahiwason pa sa lado nasyonal. Mga miyembro kan House Committee on Justice pinadarhan nin notisya manungod sa pagpuon kan deliberasyon sa apat na impeachment complaints kontra kay Vice President Sara Duterte. Palasyo bukas sa investigasyon kan sobra sa Sangribo na nagadaan sa illegal na droga sa BBM administration. Sa ibang nasyon, Afghanistan, binalos ang Pakistan, maiwasan na pag-atake, piglansar. Business news, panibagong oil price hike sa masunod na primerong semana kan Marso, inanunsyo kan Department of Energy. Health news, importansya kan pag-aram sa mga sinyalis ng problema sa pagdangog kan mga aki, tinawanin doon kan mga eksperto. Ngunyan mga tugang sa detalyes kan mga bareta sa lado lokal, magiging maluwag ngo na ang Legazpi City Task Force Kalinigan sa pamamayo ni Andy Marbella sa implementasyon kan wheel clamping sa panahon kan palarong Bicol ngunyan na taon. Pigabiso ni Marbella ang mga may sadiri nin bihikulo na magipagkoordinar sa mga school principal para magakuanin car pass. In kaso magakuanin car pass, pwedeng o dai makakuanin car pass, pwedeng ma-wheel clamp lalo na kung may magakanigong violasyon pag-abot sa parking. Isigurudohon man kan official na imomonitor kan sa indang task force ang palibot para sa magkanigong aksyon asin pagsiguro sa kaligtasan kan mga parakawat na mapartisipar sa palarong Bicol pon Marso 1 sagkod 7 ngunyan na taon. Maigot po ang gigibuhon na koordinasyon kan Department of Education o DepEd Legazpi sa manlain na concerned agencies bilang preparasyon asin paghanda siring man sa pagpuon kang palarong Bicol sa Marso 1 sagkod Marso 7. Hinan sinabi ni DepEd Legazpi Division Sports Officer Francisco Dexter Season sa entrevista kang DCGB News. Higon kay Season, nagpromisa ang Legazpi City Water District nagibuhon ang gabos para maging bastante ang supply ng tubig, partikular na sa mga billeting schools. Mantang ang mga linemen kan Albay Electric Cooperative Incorporated o ALECO ang mantinidong naka-standby in kaso magkaproblema ang supply ng kuryente sa syudad. Katakod kay ni, sinabi ni Siso na opera sa mga kapulisan sa syudad na mabantay sa seguridad kan mga atleta. Ang kada delegado ang may bitbit man na dagdag pwersa nin kapulisan hali sa indang probinsya. Sinabi ni Siso na dakulang challenge para sa DepEd Legazpi ang pag-host kan palarong Bicol ngunyan na taon dahilan sa katatapos pa sa ng Regional Schools Press Conference kung saan sendaman na naging host. Alagad dakula ang naging pasalamat niya partikular na sa mga lokal na gobyerno kang Legazpi asin iba pang partner agencies na magtuwang sa espersos nin na magkaigwan ng ligtas asin matrangkilong palarong Bicol ngunyan na taon. Ang pagkala ko although medyo short ang oras pa kasi ang Legazpi City is the host and the result of the matter is kami din po ang nag-host sa Legazpi City kan regional press con only 3 weeks ago. So syempre, the same people ang sa press con and almost the same ang nasa palaro. So medyo short yung time. But in spite of that, syempre, di mo pinagibon ang rason, hindi naman gabos na medios together with the LGUs and different agencies. Tingog ni DepEd Legazpi Division Sports Officer Francisco Dexter Season sa entrevista kang DCGB News. Mientras tanto, mga tugang report hali po dyan sa luwas. Pagbaba sa 10% fire incident sa Bicol Region, padagos na piginguha kan Bureau of Fire Protection. Angel Mostasa sa report.
Obligasyon kan mga bombero na siguro kung naligtas ang komunidad alagad dapat manais sa buhay asin sunodon ana fire safety tips kan publiko. Ini ang mensahe ni BFP Bicol Acting Regional Director Fire Senior Superintendent Achilles Santiago kasabay kan nakatalaan na pag-obserbar kan Fire Prevention Month sa bulan ni Marso 2026. Sigon kay Santiago, padagos sa ina mga pag-inguwan na mapababa sa 10% ang mga nangyayaring sulo sa rehiyon alagad na kulang bagay naman ang 34.61% pagbaba kan fire incidents kan taong 2025 kumpara kan nakalihis na taon. Sinabi ni Santiago na ang nasabing obserbasyon na kan Fire Prevention Month ang nakabase sa Presidential Proclamation 115 kung sa insenda sa lado kan BFP Bicol ang may mga nakalinya ng aktibidad na ang mayor na katuyuhan iyuan mainformaran ang publiko manungod sa mga dapat nagibuhon para maibitaran ang mga siring na pangyayari. Dagdag na bareta, Angel Mustaza, DCGB News. Mientras tanto, PNP Legazpi aktibong magbabantay ngunyan sa palarong Bicol. Dagdag na report, ali kay Al Armario. Aktibong magbabantay ngunyan ang mga pulis Legazpi sa mga billeting centers, ang mga delegado sa palarong Bicol. Parte ni kang sendang trabaho na tugon ni Mayor Isiam Ismail asin ang Legazpi PNP Chief si Police Lieutenant Colonel Domingo Tapel. Ang Legazpi Police Station awarded bilang Best Police Station kan PNP Regional Command. Kaya gusto ining patunayan giaray kan Legazpi bilang host city kan palarong Bicol. Ang mga pulis mo niyan talagtag na sa kanya-kanyang assignment lalo na ang mga billeting areas kan mga delegado sa palaro, mga venues kan garawat pati naman ang mga pasyaran para siguradohon ang seguridad man kan mga bisita sa Legazpi. Al Armario, DCGB. Mas papahiwason mga tugang kan Malinaw Treatment and Rehabilitation Center. Ang bed capacity kainihali sa 150 pasiring sa 200 na kama na may target na maabot sa 300 na bed capacity bago matapos ang taon. Ang lakdang maawot na masimbagan ang padago sa pagitaas kan numero kan mga pasyenteng nangangaipuhan ng rehabilitasyon. Kaibahan na ang persons who use drugs asin an individual na may substance use disorder hali sa probinsya ni Albay asin iba pang probinsya sa rehiyon Bicol. Pigalaoman na magkakatabang ang dugang na kapasidad tanganing maibitaran ang pagpiot sa mga ward. Mapakaray ang pagbantay sa mga pasyente asin mas papakusog pa ang pagpapautob kan treatment program. Koryador sa Bukis nadakop sa Libon. Albay, Jimmy Nasalita sa report. Sarong persona ang nadakop kan Libon PNP sa supervision ni Police Major Roberto Flores nagpapataya sa aligado bukis na operasyon sa Libon. Basad sa report kan Libon PNP nadakop sa aktong nagpapataya ang nasabing persona kung kaya sa ngunyan kakasuhan ini sa paglabag sa Presidential Decree number 1602 na pinag-amyendara na kan Republic Act 9282 may kinaraman sa illegal na sugal. Nakonpiskar sa suspect anom na pinasonin ko double NN collection report form na igwanin na mga nakasurat nin mga kombinasyon nin mga numero kabilang sa narikisa kan mga pulis iyo ang mga sinsilyong taya mantang ang suspect sa ngunya na sa Libon Police Station na para sa nagkakanigong disposisyon. Mga dagdag na bareta, Jimmy Nasalita, DCGB News. Magayon Festival ngunya na taon gigibuhon ngo na sa laog nin Kinsing Aldao. Karen Ala sa report. Tentatibo Mayo 8 sagod 22 ang magiging dalagan sa pagbabalikan Magayon Festival ngunya na taon. Iyan ang napag-araman na impormasyon kan DCGB News hali sa Provincial Tourism, Culture and Arts Office kung saan sa nasabing tentatibo pa sa ng petsa 15 días madurar ini, bako naan nakatuudan na bilog na bulan. Matatandaan, sinabing hinaliputan na sa naan nasabing festividad sa pagsabing mas magiging produktibo ang mga aktibidades sa laog sa nanin 15 días na festividad kaysa kung idudurar na bilog na bulan kan Mayo.
Ang nasabing festividad culturally focused asin matutok sa yaman na kultura kan probinsya kan Albay. Karen Ala, DCGB News. Regional Blood Center panagos ang mobile blood donation. Katuwangan iba-ibang mga organisasyon. Joshua Bino sa report. Magdonar nin dugo, tangani makatabang makadugtong nin buhay. Yan ang padagos na kampanya asin mensahe kan Regional Blood Center kan Bicol, partikular na ining Bicol South Luzon Subnational Reference Laboratory o kaya BSL SNRL na pinamamayuhan ni Dr. Alan Locanyas. Sunod-sunod ang pinagkukondusir ng mga mobile blood donation drive katuwang ang mga lokal na gobyerno at iba pang mga pribadong organisasyon. Initangani ng makapagpadagos na makatipon ni na mas dakol-dakol na supply ni na dugo, lalo pa ang inot na tulong bulan ka na taon, konsideradong lean months o kaya hababa talaga ang na supply. Kan mga nakaagi nga aldaw, nakapagbisita ang nasabi ng ahensya sa manlain-lain ng mga rural health unit, partikular na sa mga areas kan Sorsogon, nakaabot sa Rapo-Rapo, nakaabot sa Catanduanes, kasot na yaon sinda sa Sorsogon City, Iguaki Mobile Blood Donation Drive sa Pulangi, sa Kamalig, sa Tabaco City, asin sa Bulan kan Sorsogon. Asin ngunya na aldaw ni na Sabado, yaon naman sinda sa munisipyo kan Manlipot, katawag ang Himos Organization, kung sa'y nakatalaan man magkondusir ni na mobile blood donation sa lumang building kan na Rural Health Unit, partikular na dyan sa Barangay 5 sa munisipyo kan na Malilipot sa Albay. Mapuon alas 7 anaga, sundo taod-taod na udto kung kaya yaon ang imbitasyon kan na BSL SNRL lalong-lalo na duman sa mga harami sa nasabing area venue kan mobile blood donation ngunya na aldaw magbisita sa na tangani ng pagkapagbigang dito ay aagihan man na screening para masiguro na sinda kwalipikado pwede nasa maray na kamugtakan ang salud para nakapagdonar ng dugo. Dagdag na bareta, Joshua Bino, DCGB. Kapitan kan Barangay Bunga, Bakakayalbay, ipinagrekomendar kan Sangguniang Bayan na suspender onin si Sintang Aldaw. Report kay Jomar Bien. Irekomendar kan Sanggunian Bayan kan Bakakay Albay na suspenderon nin 2 bulan o 60 aldaw bilang preventive suspension si punong barangay Chode Bigol kan Barangay Bunga sa special session na ginibo kan Sanggunian Bayan kan Bakakay Kasudma. Ibinusul ni Konsyal Robert o Attorney Herbert Randolph Bermas, Chairman kan Committee on Laws, ang naunambitan na rekomendasyon. Sinabi ni Bermas na nagkakondisir na sindanin na balido ang hearing, may koneksyon sa reklamo kan gabos na barangay officials kontra sa saindang kapitan na si Bigol, may koneksyon sa subuot bakong autorisadong paggasto kan kwarta kan barangay. Ang kaso nagugat sa reenacted budget kan barangay pun 2023 hanggang sa presente. Susog sa reklamo basado sa investigasyon kan Committee on Laws na kan 2022 ang budget kan barangay iyon 10 milyones pesos, pero pag 2023, 2024 and 2025 gabos dai naaprubaran ang budget dahilan sa kakulangan na requirements, may koneksyon sa Municipal Disaster Risk Reduction o Barangay Disaster Risk Reduction Operation, kung kaya reenacted budget ang gamit kan barangay, pero nagngangalasan mga pag-iribang barangay officials na sa ibong kang reenacted budget ang gamit ninda na dapat limitado sana ang gastusan. Ubos mang giraray so 10 milyones pesos kada taon. Huli kay ni nagdulok na sinda sa Sanggunian Bayan kan Bakakay para idulok ang kaso asing kasabay kay ni hinagad kan mga nagreklamo na patawan ng preventive suspension si Kapitan Chode Bigol habang
pinag-iimbestigaran ang kaso. Sa ginibong special na sesyon, inuyunan man gabos kan mga konsyal ang re-recomendar ni Kagawad Bermas na preventive suspension sa Kapitan Kan Bongga. So I told Mr. Presiding Officer that we discussed both on the issuance of the 60-day preventive suspension. 60 days. 2 months. 2 months. Is that a formal motion? Yes, Mr. Presiding Officer. Any seconder? The motion of Councilor Bermas, duly seconded by unanimously, seconded by the body. The motion is finally approved. Ang resolusyon na pagpataw ng preventive suspension, sa 2 bulan na preventive suspension kay Kapitan Chody Bicol Kan Bongga, iyon nakatalaan na ipasa sa opisina ni Mayor Noki Bombales para sa implementasyon. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Pakuan niya to nilado, mga tugang si punong barangay Kanbunga sa mga maabot na daw, may kinaraman sa siring na bagay. Mientras tanto, 16 makalipas ang alas 6 nin aga. Magbabalik ang GB News Express makalipas kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konvenyensya sa saindong gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Ang ubo at hika hindi na pinatatagal. Ilabas ang ginhawa. Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa natural na lagundi. Tumutunaw at nagpapalabas ng plema.
At dahil nasa blister pack, madaling bitbitin. Easy to carry, easy to drink. Piolo Pascual po, pa easy dahil may Plemex Forte capsule. Basta lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. For liver health, level up na. Liverate Pro. Si Limarina, multivitamins pa. Ang Liverate Pro ay hepatic protector which may help sa kalusugan ng atay kasama ng proper diet at exercise. Maaari ding makatulong ang Liverate Pro sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Liver up na! Liverate Pro! Mabibili ang Liverate Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverate Pro. If symptoms persist, consult your doctor. May Silimarin, may multivitamins pa. Yan ang Liverate Pro. Tulong sa pangangalaga ng atay. Liver up na tayo with Liverate Pro. Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park. For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407, or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. GB News Express. GB News Express. Padagos kitang unyan mga tugang sa mga bareta sa Lado Nasyonal. Pinadarahan na po kan House Committee on Justice ang mga miyembro kay ni notice may kinaraman sa pagpon kang inisyal na deliberasyon sa apat na verified impeachment complaints kontra kay Vice President Sara Duterte. Nakabalaman sa tulong notices na ipighiras ni ACT Teachers Party List Representative Antonio Tino ang agenda sa tulong aldaw na deliberasyon po sa Lunes, Marso 2, sagod Miyerkules, Marso 4, na mapon alas 10 ninaga. Sa primerong aldaw, kan deliberasyon, gigibuhon ang inisyal na consideration sa apat na reklamong impeachment kontra sa Vice Presidente. Kaibahan ang primerong reklamong impeachment na pigsumiter ninda Franz Castro et al. Asin pig-endorsuman ni Representative Tino, Sara Ilago asin Rene Co. Ani kaduwang reklamo pigsumiter ni Francis D. et al. Na pig-endorsuman ni Representative Percival Sendanya asin Leila de Lima. Ani katulong reklamong impeachment pigsumiter ninda Reverend Father Joel Subalia et al. Na pig-endorsuman ni Representative Leila de Lima. Asin ang ikaapat na impeachment complaint pigsumiter ni Attorney Nathaniel Cabrera et al. Na pig-endorsuman ni Representative Benvenido Abante asin Paulo Ortiga de Fifth. Dapat investigaran ang report na may narehistrong 1,183 na mga pagadan may kinaraman sa illegal na droga sa rarong kang presenteng administrasyon. Inan reaksyon ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro sa panaluas na report kan Dahad Project kung saan may mga pigasabing nagadan sa illegal na droga. Sigon kay Castro, kunigwang mga ebidensyang dapat mainvestigaran ini dahil habot ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na mamantsahan ang sa iyang administrasyonin mga pagadan. Sinabi niyang kung saan hali ang informasyon asin kung si Isay ang nagsabi, dapat magtutulos ng detalye sa PNP, CIDG asin NBI para mainvestigaran. Dahil nakaipuan pang maghalat ng direktiba hali sa Presidente dahil trabaho kan mga autoridad na mag-investigar asin mapanimbag ang apat na mga ang dapat manimbag. Tinawanin doon ni Castro na habo ni PBBM na magbulos ang dugo dahil bako kay ni patama o pamana ang extrajudicial killings kundi dapat masunod ang due process. Sinabi niya na dahil kay puan ay pagadan ang pig-akusaran dahil wara sa konstitusyon ang tataramo na death penalty asin dahil ini ipinapautob sa nasyon.
Nagpahayag nin simpatiya si Nicholas Kaufman, lead counsel ni dating Presidente Rodrigo Duterte sa mga biktima sa pagdangog kan International Criminal Court o ICC, partikular sa sarong babaeng nahiling niyang naghibi sa gallery. Ipinaliwanag ni Kaufman na sentro sa mandato kang ICC ang mga biktima para labanan ang impunity o kawaranin paninimbagan. Alagad piglinaw niyang iba ang pagbidbid sa biktima sa pag-aaram sa criminal responsibility kan mga akusado. Responsibility kan mga akusado. Apesar kan pakikidumamay, tinaman nindo ni Kaufman na trabaho niyang idepensa si Duterte na pigasabing bako tama na kasuhan. Day po nabiglaan Malacanang sa alegasyon kan 18 individual na nagpamidbid na dating Marines laban kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. Si nabi ni Palace Press Officer Claire Castro na bako na baguan si ring na alegasyon. Magigiramduman na naghampang ang 18 ex-Marines asin dating aide ni dating Congressman Saldico asin ibinulgar na naghatod nin mali-malitang kwarta kay Marcos. Sinabi niyang garong may personalidad na embelto sa likod kang isyo. Kaibahan si dating Congressman Mike Defensor, mantang day pinangaranan ni Castro ang iba pa. Enot naman na ibinasura kan Malacanang ang alegasyon asin inapod ini na lousy script. Mabisita sa Pilipinas si South Korean President Lee Jae-myung sa masunod na simana, Marso 3 asin 4. Inan pinag-anunsyo ni Palace Press Officer Attorney Castro bilang kasimbagan sa invitasyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Sigon kay Castro, inang kainot-inuting pagbisita sa Pilipinas ni President Lee asin kainot-inuting state visit kay ni matapos maging epektibo ang free trade agreement sa pagultanan kan Pilipinas asin South Korea na naipasar kan Disyembre 31, 2024. Kay bahan ni President Lee sa sayang state visit ang sayang misis na si First Lady Kim Hya-kyung. Ang pagbisita ni President Lee sa Pilipinas iyo ang kasabay kan ika-77 na pagkakamukna kan diplomatic relations kan Pilipinas sa South Korea kan Marso 1949. Pigilao man na magkakaigwan in bilateral meeting sa pagultanan ni PBBM asin ni President Lee para tukaron na ni iba-ibang kooperasyon kay bahan na digdian may kinaraman sa depensa, maritime, economic, and development fields in people-to-people ties. Inot nang naghilingan sinda Presidente Marcos Jr. asin President Lee sa APEC Summit sa South Korea kanakaaging taon. Alas 5:27 oras sa Pilipinas. Iba pang bareta, mga tugang, o kaya alas 6:27 oras sa Pilipinas. Iba pang bareta, makalipas po kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Anom na dekadang nang nagsisilbi nin may pagmakulog asin nagahatod nin magkakanigong pinansyal na produkto asin serbisyo sa mga Bicolano. Ang Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated, RBPI, ang kaagapay asin katuwang kan pag-abot kan sa indong mga pangarap. 60 taon nin serbisyo, 60 taon nin pagtitiwala. Purbaran ang samuyang mga deposit products. Igwa para sa mga kaakian, saraday o narakulang negosyante, mga estudyante o may mga trabaho. Igwa man in mga loan products. Arugan, farmer's loan, barangay loan, salary loan, as in business loan para sa mga micro, small, and medium entrepreneur. Ang gabos na deposito naka-insured din hanggang 1 million pesos. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahon kami sa pinakaraning branch sa Indo. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated, RBPI. We care, we serve, we deliver. Rural Bank of Pilar. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 na naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, RNR Suite
Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao, Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alin at magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon ning mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ninudo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Inihahatod sa Indo kan Department of Environment and Natural Resources Regional Office No. 5 ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman manungod sa satuyang kapalibutan asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. GB News Express. News Express. GB News Express. O padagos kitang unyan sa mga darakula niya tong bareta sa luwaskan Pilipinas, naglansar po nin mahiwasan na pag-atake ang Afghanistan kontra sa Pakistan ang military operations bilang pagbalos sa pinautob na kan Taliban. Nagkapirang soldados kan Pakistan ang nagadan mantang nagkapira an sa indang inaresto sa military operations na pinaglansar sa indang border. Tinawanin doon kan Taliban na may nagkapirang pagsuhay na ginibo ang Pakistan sa indang border na rin na kayang palapason. Magigiramduma na nakaaging aldaw, naglansar ang Pakistanin pag-atake sa Afghanistan kung sain pigpuntirya ninda ang terorista na nagkondukta nin suicide bombing. Istorya as in report mga tugang sa negosyo. Business News. Business News. Alas 6:32 po nin pagkaaga. Nakaarungan na naman ang pagitaas kan presyo nin mga darakulang petrolyo sa masunod na semana sigon sa Department of Energy. Sa oras na may pautob an oil price hike, iyon na ini ang pangwalo na magkasunod na semanang may aumento sa gasolina asin pangsiyam naman sa diesel asin kerosene. Ipinahayag ni Department of Energy Assistant Director Rodela Romero kan Oil Industry Management Bureau na ang gasolina posibleng magitaas nin 1 gis kada litro ang diesel 50 sentimos asin o kaya ang diesel mauminto nin 50 sentimos. Ponpuin sa Martes, 1 gis mga tugang ang gasolina may taas, mantang ang diesel 50 sentimos, asin ang kerosene may taas ni 90 sentimos kada litro. Siring man, sinabi ni Romero na posible pa ining magbago
depende sa resulta kan final trading kasuhapon. Apera sa pagsabay kan operational cost asin iba pang applicable premiums. Katagod kay ni pinagunambitan ni Romero ang nagkaperang bagay na dahilan kan pagpigalauman na aumento sa presyo kan mga produktong petrolyo. Ang mga ini iyuan panibagong sanctions na ipinataw kan Estados Unidos sa 12 na traditional tankers na nagatransporta ng Iranian crude oil. Kinawanin doon na ang ongoing na mahiwasan na military build-up sa Middle East magkakakontribo sa pagbabago kan presyo ng petrolyo sa global market. Health News kasabay mga tugang si News Director Mar de la Cruz. Hali po sa News Base kan DCGB. Good morning, Paring Mar. Good morning, BP. May dakulang papel ang mga paratokdo asin mga magurang sa pag-aram kan early signs kan hearing problems ka mga aki sigon sa mga eksperto. Then ang sinabi na kunan aki, puro pirmi nang nagsasabi na otrohon kung ano ang tigsasabi. Nadidipisilan sa eskwelahan, nagreklamo nin pagkulog ng talinga o kaya nagapailin na atrasadong speech development. Dapat na agapantulo sini asin day pagpabayaan. Sigun sa World Health Organization o WHO, daron tulos ang aki sa espesyalista para sa ear asin hearing check. Ginawanin doon ka mga health experts na anatab na aksyon pwedeng makapagpabago kan futuro nin sarong aki. Health News from News Base, Mardela, daing iba. Sa kabugtakan kang panahon, thank you Paring Mar. Sa kabugtakan kang panahon, kasabay si Milvin Almuela, hali sa pag-asa. Milvin. Sa inyo na Pebrero 28, 2026, sa aldaw ning Sabado ning pagkaaga, ininang sa tuyang latest update sa kamugtakan kang sa tuyang panahon. Northeast monsoon na salubungan kang paros kang amihan sa kang ng easterlies ang nakaapekto sa pinakapuro kang norte kang Luzon. Mantang padagos na easterlies naman ang nakakaapekto sa natatadang parte kang sa tuyang nasyon. Dahil lang kayan digdis sa Kabikulan, padagos man syempre na makaka-experience ng bagyo mapanganurong sagpod sa panganuro na kalangitan na may mga pulo-pulong mga pag-uran o pagkikilat, pagdaguldol. Ang paros ay maluya, sagkod moderato, na halis sa norte sirangan ang mamamatian. Ang mga baybaying dagat ng Kabikulan, magiging banayad sagkod sa moderato ang pagukol. Mantang di man kitang nahihiling na route kang panahon araw kang low pressure area o bagyo na maaaring mabilog o maglaog sa Philippine Area of Responsibility sa masin na tulos sagkod sa limang aldaw. Temperatura pigla umapoon 24 sagkod 31 grado sentigrado. Asin ang aldaw ay masirang at yan alas 6:02 ning pagkaga. Asin masulnop at yan na alas 5:53 ning pagkahapon. Ini sa Melvin Almohala reporting live. Haliligdi sa DOST Pag-asa Ligas. Mga tugang sendong nadangog ang mga darakulang bareta ngunyan pong aldaw. Nin Sabado, pangultimong aldaw kan o kaya ultimong aldaw kan Pebrero. Ini po ang GB News Express. Sinurat iyan ni News Director Mar de la Cruz. Katawang si Jenny Balyaran at si Nicole Ann Gloriani. Siringman ang report kan Megaforce Patrol. Hali po dyan sa luwas. Ini po ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbenyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi.
Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Ang Zeolite ay isang natural na mineral na nakakatulong alisin ang mga unpleasant odors. Pwedeng gamitin sa mga basurahan, manukan, palaisdaan, piggery, pati na sa mga estero at kanal. Ang Zeolite ay may kakayahang i-absorb ang mga harmful chemicals sa tubig at lupa, kaya malaking tulong din ito sa kalikasan. May Zeolite cat litter din para sa mga pusa, available sa Hobama Enterprises, Malilipot, Albay. Color text Mr. Hobile at 0915-220-9247. Zeolite. Choose right. Use Zeolite. Maugmang ipinipresentar kan lokal na gobyerno kan Pyuduran Albay sa pamamayo ni Mayor Vanji Arandia asin kan Sangguniang Bayan sa pagkikipaglabangan kan Municipal Tourism Office ang Tinapa Festival 2026. Poon Marso 8 hasta 15. Uya ang mga highlights kan walong aldaw na selebrasyon. March 8, Holy Mass, ribbon cutting and opening of Agri-Trade Fair and Night Market booth. March 9, Tinapa Culinaria Year 4, Bodybuilding Competition. March 10, DLC Exhibition in Dak Pyuduran. March 11, Mutyanang Pyuduran 2026. March 12, Zumba Festival Fitness Competition. March 13, 62nd Pyuduran Day Program, Military Parade. March 14, LGBTQIA and Night, Glitz and Glam. And March 15, Street Dance Presentation and Float Parade Competition. Asin kanakol pang iba. Ang Tinapa, iyo ang produktong lihitimo gikan sa Pyuduran Albay. Manamit! Tinapa Festival 2026. Tinapa Festival! Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataonin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ni Nodo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Nagdadalog pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Aha, salamat. Balik kita mga tugang sa programa. Ini po an amigo nindo. may nagapod sa kuya. May pigireklamo na sarong mga tugang na sarong government employee, no? Sige, tangan niya ako, i-verify mi na lang po yan na sa imong reklamo ta sa Lunes. Ipa-follow up ko tabi sa mga pag-iriba, ha? Salamat po naman sa listener ta na nagapod sa kuya ngunya na pagkaaga. Okay, mga liver lovers, kumusta ang lifestyle natin? Kumusta po ang sendong mga lifestyle, ha? Party on, atay later. Nababaliwala pa din ang liver. Huwag ignorin
Mga tugang ang kalusugan ng atay dahil maaari itong tamaan ng disease tulad ng fatty liver. Makakatulong araw-araw ang pag-inom ng liver aid. Pero pag may tama na, paano na? Kailangang mag-liver up. Kaya naman, may bagong Liver Aid Pro. Liver Aid pero pro. That's right, Liver Aid Pro, hindi lang supplement. Ito ay Silimarin Plus multivitamins. May mabisang silimarin pa din para sa proteksyon ng atay, pero ngayon may dagdag na multivitamins. B1, B6, B9 at vitamin B12. Ang Liver Aid Pro ay hepatic protector. Ang hepatic protector ay sustansya na nagbibigay proteksyon o nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells and aid in regeneration. Ang na-damage na atay maaring muling bumalik sa dating buo at malusog na anyo. Ito pa ang Liver Aid Pro. Ito ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maaring maging support o makakatulong sa treatment ng iba-ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man, OTC ang Liver Aid Pro. Hindi kailangan ng doctor's prescription. Proper diet at exercise kasamang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid Pro. Yan ang kailangan natin para sa malusog na atay. Mag-liver up na. Ang Liver Aid Pro ay available sa Mercury Drug, Watson's, South Star Drug in all leading drugstores nationwide. Silimarin Plus multivitamins, the generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Yan. Tanda lang po, magbabakal kay multivitamins. Ang brand niya is Liver Aid. Ang generic name niya po is Silimarin Plus multivitamins. Yan, ha? Available yan sa mga butika sa palibot, haputon lang tabi kung may Liver Aid, mga tugang sa tabing mga lugar. Lalo na dyan sa pinag-ulambitan niya to na mga darakula na mga butika sa satuya tabi na palibot. Okay? Good morning sa mga taga-Daraga Public Market. Yan, ha? Magandang morning po. Daraga Public Market, no? Buda ang satuya tabi na mga paratsinda dyan. Kumusta lamang po kamo dyan? Okay, mga tugang 15 bago mag-abot ang alas 7 nin aga. Sa aga po na Domingo, opisyal na bubuksan mga tugang an Palarong Bicol 2026. Gigibuhon po yan dyan po sa compound kan Bicol University. Madurar ang karawatin poon sa aga, Marso 1 hanggang po Marso 7. No? Sabado yan. Yan po ang durasyon mga tugang kan karawat. More or less daw maabot sa 9,000 hanggang 10,000 ang mga bisita na yaon po mga tugang sa Legazpi. Susog iyan mga tugang sa konfirmasyon sa tuya ni Sir Dexter Season kan ma-interview niya to kaso hapon. Hello? Good morning. Sir, good morning. Follow up ko lang sabi, sir. So, pinagreklamo ko kasarong simana na tungkol sa PhilHealth. Sa next week ko pa tabi, sir, makakahuron sa PhilHealth. Anong sapot mo nga ni tabi? Regarding sa yakap yon? Opo. Ay, nakauron ko na, sir, sa PhilHealth kan sarong aldaw. Di ba po nadangog? Anong balita tungkol sa mga bulong kan mga itong PhilHealth na nagpa-check up sa yakap tapos dahil mga... Oo, ang sabi ni Ma'am Larry, pang-arog na tabi ka ng mga concerns, i-forward sa inda so reklamo kung anong hospital, kung ano so concerns sa helang, ta-investigaran po ninda. Hinapot ko po yan, dapat po may mga bulong talagang naka-specify para po dyan. Hindi, sir, magdirekta na lang ako duman sa PhilHealth. Opo, madirekta ka po duman sa PhilHealth para duman mo i-detalye sa indata, investigaran po ninda sir ang hospital. Kaya, sige, para sigurado, para kumpirma. Iyo po, duman mo itaram sa concerns mo, at tabi, anapon mo si Madam Liri Iragan, duman ka po magkapaabot kang reklamo. Hinapot ko po sa iyang gusto rin ko na interview. Garing Martes o Miyerkules po ito. Lumagod na monitor.
Opo, sa ayun, na-accommodate ka nga ni kan check up, pero sumulong na pagpangako ninda na Yung nga ni, igwa ki mga bulong. Tanda Opo, igwa ki mga bulong para dyan. Kaya mas maray po na may clarify mo anduman sa PhilHealth. Tangani po sinan mag-investiga kaya yan. Iya po. Tapos dan nilang atensyon kang hospital. Iya po. Okay. Sige po, sir. Welcome. Alright. Okay. Ano po? Pwede magbati. Sige na po. Bati na. Sige po, bilate natin doon sa agong ka ng si Rosita Guamos. Kaya po, yun lang. So, Rosita Rosita. Guamos. Bilar daw. Okay. Belated happy. Kasi rin po sa birthday niya. Subay sa ay Ano po suminsay mo kay ago mo? good health. Yun lang yan. Opo. Day lamang ki kung ano lamang napasweet na mensahe. Ingo, I love you. Okay. Sige po, salamat. Yan ang the best. Thank you. Alright, bye-bye. Yan ang mga aruga na mga tirada. An agum, daypig, lilingawan na I love you, Han. Hello? Yes, good morning, Sir Henry. Good. Ay, Madam Melinda. Good morning po. Yeah. Ano po may paglilingkod on the air ka? Go ahead po. Opo, ayan, Sir Henry, salamat sa time. Invite ko po uli yung mga listeners yung mga yung mga users sa tuyang HCI-CMD. Magkakaigwa po kita ng free health consultation ngunyan na aldaw mismo. Opo, 9 a.m. to 4 p.m. CMD Center in Legazpi City. Back to back dyan man po mangyayari sa Ligao City. CMD Center in Ligao sa ground floor ng Kililan Building, San Jose Street, Tunaw, Ligao City. At ganoon din po mga taga-Bakakay, dain na po nindo kaipuan na magpasiring pang Legazpi para sa free health consultation. Dahil ngunyan na aldaw mismo ay mangyayari din, gigibuhon din po ang free health consultation dyan sa Indong CMD Center in Bakakay, Albay. So sa mga listeners pa po dyan, take advantage, lalo yung may mga health problems po talaga, take advantage yung opportunity na makasabay ka mo duman sa mga na-rejuvenate sa paggamit ng mga natural na produkto. At kami po ay seryoso sa samuyang mission to help restore the health of people. Yan, o galiun po na magdangog sa sakuyang programa, HCI-CMD, Kalusugan at Kabuhayan, Monday to Thursday, 6:30 to 7, Kibanggi at kapag Linggo, alas 7 hanggang alas 8 ng umaga. Siyempre, digdi sa tuyang paboritong istasyon, ang DCGB Legazpi. So yan, sa mga gusto makuha ang sakuyang text hotline, it's 0939-904-0717, 0939-904-0717. So, salamaton, Sir Madam Henry. Melinda, may dadarahon po sinda? Ano managari, may requirement ba? Anong pwedeng darahon o dahil man po? Kung may mga Sir Hen, may mga latest laboratory results, darahon na po ninda. Mas madali po. Pero meron din po kitang health analyzer. It's a German technology kung sa 1 minute lang makapot sinda sa gadget. More than 30 laboratory results na po yan. Available po yan sa mga CMD centers. Opo. Okay. So, salamaton, Sir Hen. Salamat. Welcome po. Welcome, Madam Melinda. Bye-bye. Bye-bye. Alright. Thank you so much, Madam Melinda. Mga tugang ng CMD. Igura sinda ki health consultations. Ngunyan ng aldaw, bisita na lang po kamo. Mga tugang sa iyang mga opisina dyan sa Legazpi, buda duman sa Ligao City. Alright. Balikan ko sa pigasabi ko po kasubago. Kaya pig-ulit ko po ini para ma-informaran kita gabos mga tugang na igwaki 9 to 10,000 na mga individuals, no? An yaon po didingon yan sa Legazpi. Yan sa agang hapon, magkakaigwaki opening po alas 3 ang hapon dyan sa Bicol University compound. Kaya po, mga tugang, sana matawanan taki magayon na hospitality ini sa tuyang mga kababayan na mga Bicolano, kadaklan kayan, di ba? Palarong Bicol yan. Tabi, sana pag-uli ninda sa endang mga probinsya, pag-uli po ninda sa endang mga probinsya o syudad,
ang bitbit ninda po nakaulok sinda maugma dahil po kaano man ang negatibong eksperyensya digdi po sa Legazpi habang sindayaon digdi lalo na so sa transportasyon buda iba pa dahil po sinda kaano man ang negatibong bitbit o kulog nin buot sa indang sarong simana na pag-star sa nagkapirang mga billeting areas o mga eskwelahan bilang mga estara ninda digdi po sa syudad ni Legazpi. Hello? Hello, amigo. Good morning. Yes, sir. Good morning. Nagulog ko sa imo kami. So, nagbati. Oh. Mga bati man ang dapat kompleto, ano? Okay. Oo. Hindi ka naganda mo yung hindi mo matanong ko, ano? Ayaw mo nang galwagad eh. Tama. Minsan nga, ano lang mo nga masabi mo? Siyempre, ang agumigo, pwede man pigipatamaan ka I love you. Kan mga akit pa nga nga. Kan mga nag-relasyon na sana. Taraman mo kay I love you, tapos kisan mo sa pisngi na sana. Kisan mo sa pisngi, tapos agom, I love you. Yan, di ba? Na I love you mo nga, so ibasa agom mo pang malingawan mo. Yun na yung sabihin ko. Nagilaw ko sa iyo. Ay, sorry. Joke lang. Okay. Speaking of, tama ka na, may mga bisita ka taligdig. Yeah. Tama din sinabi mo, lalo ng transportasyon. Yung mga tanugan, ti taraga, mga milian taramon nga iba. Magturo Tagalog ka sa nangani. Imbis nga ni 20 sa nang bayadan mo, saan gatos na? Yeah. Totoo. Yung mga kaya sana, tama ka na. Sana mag-alis na lig. So, dahil mo na, dahil komentaryo. Pagurulian, maugma, pagurulian, mga tugang, wow, magayunon nga sa Legazpi. So, pag-stay mi sa Palarong Bicol, magayunon nga yan ugali kan mga tao, buda nga sa mga arog kaya, di ba? Wala madam, sana sa masunod, duman mangkiraray. Nawaraan nga ako kiwalit nga yan. Ako nga tulos, tayo natulog nga sa kuya, duman sa billeting area mi. Maro ka, di ba? Yes, dapat may practice tang honesty policy. Ako nga, ako kay garong gustong may sinabi, during a meeting, may sinabi na ako kanina, garong advocacy ya baga pa di. Ngayon, Legazpinyo ako, honesto ako. Kung ako, albayano ako, honesto ako. Di ba? Sana mabago na talaga sa transportasyon. Ilingan naga. Sa naga baga, mas kasayin ka duman maglunan na tricycle. Ano ganyan eh, abo mo na ako na uli. Dahil nga sir, sobra man nga Maro kaya na mga simple gestures na pero dakulaw na bagay na magkaigwang impact sa mga bisita. Yeah, okay. Tama yan na reminder mo na sana dakulong pa lang kitang bisita mo yan. So sana ma-maintain ta. Iyo migo. Iyo tabi. Okay. Salamat. Alright, sige. Salamat. Yan po Kaya gusto kong ulitin nita dakol diyan mga estudyante, mga athletes no na magrelakaw-lakaw sa tuyang kapalibutan. Matabangan ta na mapusinda maging safe, maproteheran mga tugang uldo kadakol tabi na mga pulis ang mga nakataltag diyan sa paagi po kan PNP Regional Office, buda PNP Provincial Office and sa city. Ang sistema pa lang kayan kada delegasyon igwa na sindang darang pulis. Susog sa direktiba ni General Miranda, buda na di ba pang mga official, di ba nga katanduanes, may dala na pulis diyon na ma-star diyan sa endang headquarters sa endang eskwelahan na pinag-iirokan. Magayon man na estratehiya, buda so tubig magayon daan supply, so tubig mga tugang aperakaan ang naka-plan B may mga standby na mga fire trucks na ma-supply diyan kitubig. Yan. So kuryente dade magpapara puro palsok. Magayan sabi ni Sir Dexter Season kan makauron ko tabi kaso hapon. Kaya permi nang nag-host ang Legazpi nin Palarong Bicol kaya kita man ng mga tao magkaigwaki magayon na kooperasyon para dyan. Pag nagsaraod-saod sa mga aki, sa mga coaches, actually mga teachers kadaklang kan teachers, mga yan ang mga alalay, mga tugang ani ba dyan, sa parents, tabi. Tapag araw kayo, imagine 9 to 10,000, ang magbibeneficyo junior, bako lang ang LGU Legazpi, mga restaurants, diba? Restaurants. Yan ang mga kaunan sa mga malls. May shopping dyan, may makaraon dyan. Sa mga hotels, igwa dyan kinaka-hotels, tabi. Di ba pa na mga accommodations, no?
marambong ang ekonomiya, mababubuhay ang ekonomiya kan sa tuyang syudad, asin albay, mga tugang sa hosting kan arog kaining mga bagay-bagay. Tani ba dyan? Di man mai-restart sa mga hotel o sa mga eskwelahan, lalo na sa mga pamilya na igwang mga aki digdi. Ma-hotel iyan. Hello? Hello po, Sir Henry M. Yeah, good morning, ma'am. Good morning po. Opo, ano po may paglilingkod? Mabati lang po ako sa lahat ng taga-Pawa po dito. Pawa. Si Ma'am Pawa Tabaco po. Sige po. Tapos, happy ka? Happy ka? Siyempre po, palagi naman akong happy araw-araw. Sir Henry, dapat pa ba mag-I love you sa asawa pag-aalis? Di ba Dapat po igwa. Dapat mo, madam, sa mag-agom, nagugurang na o aki pa, nalilingawan dapat ang I love you na term. Kiss and I love you. Kung na yung I love you yan, kissan mo lang, okay na yan, di ba? Parang awkward. Bakit awkward naman? Ika po, may agom ka pa po. Basta para sa akin, parang awkward. Bakit? Na bata yan. Ika may agom ka pa po? Iyo po, pero hindi ko ginagawa. Agawin mo. Kay mister mo ngayon, agom, I love you, kiss. Kung bako, maski di ka na mag-I love you, kissan mo lang pag mahali ka, pag abot mo, kissan mo. Iyo baga. Sige. Gagawin mo sa asawa mo yan, ha? Habo. Magayunon baga sa pag-agumaan. Kada kakarawan na sa nakabang duwa. Ano nang yan agumakis ka na naman hanggang ka na sa na dyan. Day, seriously, sa mga nadalaga man, di ba? Pigatin din kung mga parenting and marriage relationships na mga seminars, importante ang communication. Ang apod ka, ikang nagdanangog mo yan, ano ang language of love mo? Hapros, kiss, smile, embrace, di ba? Kitang mga tao, kitang mga lalaki, kitang mga babayi, maedad ka na, o bako pa man, teenager, kipig-apod mga tugang na language of love. How do you communicate, no? To your husband, to your wife. Ano ang language of love mo? Hapros, embrace, pipakaon mo, thoughtfulness. Ikaw kitang arog kan, ikaw kita ki style kung paano tayo pamati sa sarong persona ang pagkamuot. Maski mga tugang di ang pigtataram. Pag yan ulit-ulit mong gigibo sa iya, that is a way of communicating para may pamati mo na siya love mo. Good morning. Good morning. Good morning. Nalibong man sabi ako sa ito. How is it awkward? I do not know. Ang ulog sa buhok mo, dapat bako awkward? Ibaga, dahil man ki-awkward na pag-abot sa love mo, regardless ka ng gigibon mo, dahil awkward yan, because nga, he loves you or you love him, di ba? Yes. Kasi kung ikaw baga masabi ka, I love you, Jesus, does it feel awkward? Pwede man, pero si Lord, mas hindi mo sabihon na, nababasa niya ng isip mo eh. I think, ako palagay ito, when it concerns love. Buda. There should be no awkwardness. Yes. Kasi diba? Kung namumuktan mo ang sarong tao, Opo. ba't may hiya ka o magiging awkward na magsabi ng I love you? Yeah. Diba? Ibaga. Buda. Maski nga namigo din mo sabihunan, sa action sana, mamatian mo na love ka niya, di ba? Iyo, sabi. Oo. Ika, anong language of love mo? Halimbawa, baga nga pag nag-upload ka sa pag-asa, you should not feel awkward. Joker? Yes, sir. Migo, alas 7:02 na tabi, baka gusto mo na magpaaram. Sige, tabi, I love you. Natusunda. Bye-bye. Bye-bye.
Naramdaman ko lamang si Pading Ray na Romero. Si Pading Ray Romero baga. Panag-text ako pagkaga. Padi, I love you, Padi. Alright. Parang na ako. Alas 7 na. Masunod na po mga tugang DCGB Bareta alas 7 kasabay si News Director Mar de la Cruz. Pag Sunday kaya si Jasmine, pag Saturday si Jasmine nag-eskwela yan kaya dahil siya nakakalaog kay Atab kaya may mga nag-eskwela yan sa Masteral buda iba pang mga pag-iribang medigdi kaya pag Saturday mga tugang si News Director Mar de la Cruz taon dahil ko aram kung maabot si Nicole ngunya na pagkaaga tagari nagpaaraman sa kuya ito kaso bago. Alright. Salamat kanserong pagantabay mga tugang ini po ang lalaking hindi inuumaga si Henry M. Mabalik po ako alas 7:30 sa programang Radyo Klinika. Ang topic ta pala mamaya mga tugang sa Radyo Klinika sandali lang ha. Madali lang yon. Segundo. Ay nako. Papagalon ining cellphone na yan. Ang sa tuya tabing guest later po si Dr. Madali lang. Dr. Graciel Go Salvosa. Yan ha. Dr. Graciel Go Salvosa, Doctor of Dental Medicine. Yan. Ang sa mo yung topic tabi yung oral health care for children with special needs. Yan. Ha? Yan tabi sa mong pag-iristoryan totoo sa Radyo Klinika. Mga tugang si Dr. Graciel Go Salvosa. Salamat kanserong pagantabay. Goodbye. Mabuhay. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta!